udivose ongendaba nami hleli kwesi situlo xa ithi umfundisi Mkwela mandikhwaze abantu abengiqonda uba nami ndidivose usathane. Xa uzawusuka apho uba uyafuna usuka esitulweni sakho uze ngaphambili umkhabe divorce akudivorce akanti udivorce ungenza into enkulu ungafuni igqwetha xole ne ungafuni igqwetha dashini ufake idivorce. Xa uzawutsho ingoma uzambona apho umuntu ofake idivorce yakho idivorce ayizokuthatha ixesha elide izakwenzeka ngoku uyigqibe ngoku. Xa uphuma ubheke ekhaya uzawunyathelwa le-40 days xa uyiqala namhlanje ubuqonda umdivosile. Xa umdivosile ke uzawuba khaphukhaphu. Xa umdivosile xa ndimdivosile na umdivosile uzawuba khaphukhaphu. Lixesha lesilinikwayo lenyoba loba sidivorce. Beliseyitshilo ke licula athi yekani izolo. Ngawutsho kwayari sijonga abantu abazawudivorce usathane.